Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, ытык-мааны ыалдьыттарбыт, Биһиги кэл олор сэһэргэһиэх биэриибит аны бу өрөбүл ахсын сарсыарда 10 чааска аһаҕас эфиргэ тахсар буолуоҕа. Билсэр нүөмэргэ 4 2 тутаҕыс 97 бу нүөмэргэ эрийэн кэлэн эҕэрдэҕитин тиэрдиҥ, кэпсэтиигэ кыттыһан ыалдьыттарбытыгар ыйытыыларгытын биэриҥ уонна экраҥҥа көстөр электроннай почтаҕа суруйаҥҥыт биһиги биэриибитигэр кыттаргытын биллэриэххитин сөп. Бүгүн Ытык күн Саха сиригэр Ийэ күнүн бэлиэтиибит. Онон күн күбэйилэри бука барыгытын истиҥник эҕэрдэлиибит уонна Иван Гоголев ийэтигэр анаабыт саниятынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бу олоҥхо дойдутугар барыта модун толуу айыллыбыт курдук чолуу чулуу бухатыыр олороругар бухатыыр да күн ийэтин эмэн барҕа күөстэнэр ийэ куттаах буолан син кини өлбөт үөстэнэр бу сир дьоло соргута ийэ истиҥ алгыһыттан сириэдийэр быһыыта бухатыырдар бөлүһүөктэр аан бастаан ийэлэригэр үҥээт күҥҥэ үҥэллэр Онон күн күбэйилэргитигэр үҥэбит, сүгүрүйэбит, ытыктыыбыт, таптыыбыт, киэн туттабыт. Бу курдук этэн туран бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыыбыт. Студияҕа ыалдьыттыыллар. Наталья Ивановна Харлампьева, Далбар Хотун сурунаалы төрүттээбит, салайбыт бастакы редактор, саха народнай бэйиэтэ, Анастасия Николаевна Божедонова, Саха Республикатын президенигэр дьиэ кэргэн, дьахтар уонна демографическай политикаҕа комитет бастакы бэрэссэдээтэлэ, Далбар Хотун сурунаал атаҕар туруутугар улахан көмөлөөх, Гуннар Ивановна Байгильдина Рогунская Далбар Хотун сурунаал сүрүн редактора. Дьэ бу саха тылынан кэлэн ардарга, дьахтарга, Дьиэ кэргэҥҥэ анаммыт аан бастакы Далбар Хотун сурунаал төрүттэммитэ быйыл 25 сылын туолла. Бу ааспыт нэдиэлэҕэ норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр Далбар Хотун сылаас холумтаныгар диэн дьоро киэһэни тэрийэн ыыттыгыт. Дьэ истиҥник эҕэрдэлиибит. Күндү көрөөччүлэр, сурунаал 1994 сыллаахха кулун тутар ыйга ди аан бастаан күн сирин көрбүтэ. Дьэ бу туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиибит кэпсэтиибитин саҕалыыбыт, баһаалыста. Дьэ, хайдах, туох санааттан бу кэлбитэй Далбар Хотун сурунаалы тэрийэргэ? Оттон дьиҥинэн ыллахха бу ол онно оҥорбут уонна атаҕар турарыгар көмөлөспүт дьон эрэ бу сурунаалга сыһыаннаах буолбатахтар. Тоҕо диэтэххэ, олох эрдэ былыр да диэххэ сөп. Сэбиэскэй былаас үөскүөҕүттэн бу саха дьахталлар сурунааллаах буолуохтаахтар диэн ыра санаа, баҕа санаа баар эбит. Ол Сэбиэскэй кэмҥэ кыайан туолбакка хаалбыт, тоҕо диэтэххэ, ол дьэ ЦК нөҥүөгүн быһаарыллар дьыала эбит. Онтон дьэ бу этэргэ дылы сонун тыллар үрбүттэригэр бу маннык санаа үөскээн, маннык сурунаалы оҥоруохха сөп эбит диэн Нина Иннокентьевна Протопопова, Альбина Иннокентьевна Поисеева, бу Анастасия Николаевна ол хаҕана саҥа тэриллибит структураны баһылаан көрөн олорор, халайан олорор этэ. Онно бары санаабытын түмэммит бу сурунаалы оҥорбуппут. Оннуттан дьиҥинэн эттэххэ, хайа баҕарар сурунаал даҕаны, хаһыат даҕаны биир эрэ киһи өйүнэн санаатынан тахсыбат. Мин тула сүрдээх элбэх саха сиригэр үлэлиһэлэр журналист кыргыттар, художниктар, оппет секретарынан Аита Ефимовна Шапошникова үлэлээбитэ. Оннук айар дьоннор мустаннар бу сурунааллары сурунаалы оҥорбуппут. Онно биллэн турар үп-харчы өттүттэн бу тэрээһин да өттүттэн комитет өйөбүлэ сүрдээх улахан этэ. Онно Михаил Ефимович Николаев бу сурунаалы бастакы хардыытыттан улаханнык өйөөбүтэ. Оттон биһиги дьүөгэлэрбит, дьахталлар, тыаҕа олорор ааҕааччыларбыт өссө күүскэ өйөөбүттэрэ. Ол кэмҥэ дьахтар республикатааҕы дьахталлар съезтэрэ буолбута, ол онно сурутуу ыыппыппытыгар бастакы сурутуубутугар 9000 экземпляр ылбыппыт. Ол хаҕана даҕаны бу сүрдээх улахан тираж этэ уонна ол курдук өйөбүлүнэн оттон мин көрдөхпүнэ күн бүгүн айаннаан иһэр курдук далбар хотун биллэн турар кэм кэрдии хаҥа ирдэбиллэри туруорар ону мин хаамай Үчүгэйдик саныырым, хаамай сыаналыырым бу сурунаалга бүгүҥҥү көрүҥүнэн тахсыытыгар кини бастакы ис концепциятын бу саха ыалын саха ыала хайдах буолуохтааҕын оҕону иитиигэ эр киһи дьахтар сыһыаннаһыыларыгар, ийэ аҕа сыһыаннаһыыларыгар туох сүрүн биһи норуоппут тутуһар үгэстэрдээҕи ол ону тарҕатарга үлэлииргэ үлэлии сылдьаллар. Мин санаабар ити атын сурунааллартан били кылбачыгас этэргэ дылы кыраһыабайы маанын эрэ батаспыт сурунааллартан бу сурунаал норуокка чугаһынан бэйэтэ ураты суолталаах дии саныыбын. Оннуттан бу бүгүн биһитини истэн олорор дьоммутун бука барыларын ийэ күнүнэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, хас биирдии киһи ийэлээх, ийэтэ бүгүн аттыгар суох да буоллаҕына, баар да буоллаҕына, кини бу күнү бэйэтигэр сыһыаннаах курдук ылыныахтаах дии саныыбын. Уонна бүгүн ийэ туһунан санаан ааһар, ийэ иннигэр туох иэстээхпитин толкуйдаан ааһар күн буоллаҕа дии. Ол ону кытта бу бүгүҥҥү биэрии алтыспытыттан сүрдээҕин үөрдүм уонна долгуйдум. Анастасия Николаевна, дьэ бастакы Далбар Хотун сурунаал таххарыгар эн холобура ол кэми санаан аастаха хайдах эти эн санааҕар? Ханнык баҕарар улахан үлэ, былаас органа балачча далааһыннаах үлэни хаҕылыан баҕарар буоллаҕына, бэйэтин чисто үлэһиттэрин, холобура комитет үлэһиттэрин, улуус отделларын эрэ кытта буолбакка, үлэтин барытын араас көрүҥнэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ түргэнник тиэрдэр. Баҕалаах, ол иһин буоллаҕына бу сурунаал тахсыытыгар биһиги комитет күүскэ үлэлэспитэ, отделлар бары аатын була сатаан, редакторын була сатаан, оннуттан биллэн турар бу Наталья Ивановна эппитин курдук дьиҥинэн былыргыттан араас омуктарга оҕоҕо, дьахтарга дьиэ кэргэн сурунаал баарын баар. Ону биһи истэ сылдьабыт. Ити 90 сыллаахха сайын Россияттан Крестьянка сурунаал редакторын Сити Куприянова кэлэ сылдьыбытым. Ону кытта кэпсэппиттээхпин. Уонна оттон биһи бу сурунаал түргэнник дьоҥҥо тиийэн саамай сүнньүнэн бу ыытыллар политика араас өттүн тиэрдэх суохтаах уонна ону миэстэтигэр оҥорорго дьон-сэргэ өйө-санаата түмүллэрин ситиһиэхтээх диэн уонна үтүө холобурга саха норуотун былыргытыттан билигин илдьэ сылдьарга советскай да кэмҥэ ситиһиллибит үтүө араас үлэ көрүҥнэрин туһанан барытын уонна аан дойдуга туох буола турарын истэн, көрөн аныгы киһи, аныгы дьиэ кэргэн, аныгы дьахтар үөрэхтээх дьиҥинэн. Инньэ гынан ону барытын туһанан түргэнник бу сурунаал дьоҥҥо-сэргэҕэ биир кэмнээхтик били нүөмэрин аайы тарҕатыахтаах дии. Биһи баҕа санаабыт оннук этэ. Ол иһин буоллаҕына улуустардааҕы отделларбыт, специалистарбыт, бэйэбит комитеппит үлэһиттэрэ уонна элбэх общественнай көмөлөһөөччүлэрбит, дьахталлар тэрилтэлэрэ бары араас ыстатыйаны бэлэмнииргэ, материал буларга, улуустарга араас тэрээһиннэргэ барыларыгар бу сурунаал журналистара бары тэҥҥэ сылдьыһар этилэр. Биһи ону өрүү саныыбыт, махтанабыт. Инньэ гынан бу биир хаамай үлэбитигэр төһүү кынат курдук саныыбыт. Далбар Хотун уонна ол тэриллиэҕиттэн саха сиригэр маҥнайгы сахаҕа ыалга дьиэ кэргэҥҥэ итэппит курдук оҕо иитиитигэр дьахтар оҕо эрдэҕиттэн улаатан ийэ эбэ буолуоҕар тиийэ бары араҥатын сырдатар. Ол үтүө холобура билигин даҕаны халҕанан бара турар. Ону биһи бу эдэр саҥа редакторга эмиэ дьахай онду халгыырыгар баҕарабыт. Онуттан көмөлөһүөхпүт дии саныыбыт. Уонна маннык үлэ барарыгар биһи билигин даҕаны тыа сиригэр ордук күүскэ тарҕанарын быһыытынан уонна туох баар саха тылын, культуратын, туох баар өбүгэттэн идьэһидир үтүө үгэстэрбитин саамай тута сылдьар тыа дьахталларыгар бу сурунаалбытын харыстыаҕын салгыы кини сайда дириҥник хорутан барыны бары үтүөнү кэпсии турарыгар көмөлөһүөххэйин диэн ыҥырабын. Уонна өссө төгүл саха сирин дьахталларын барыларын бу 1993 сыллааҕы сэтинньи күнүгэр тахсыбыт улахан биир хаамай төһүү уураах Ийэ күнүн Саха сирэ олохтооһун этэ. Биһи онон сүрдээҕин киэн туттабыт билигин бириэмэ ааспытын кэннэ. Учутааҕы оттон үлэ-хамнас эрэ курдук этэ. Билигин санаатахха үтүө улахан холобур буолар. Онон Россия дьахталларыгар эмиэ итинник улахан бараһаанньа киирбитэ биэс сыл буолан баран сэтинньи ыйга. Онон бу Саха сиригэр алтынньыттан хаҕалаан ол Россия бүтүннүүтүн үрдүнэн буолар ийэ күнүгэр тиийэ биир ыйдаах улахан хамсааһын буолуохтаах диэн саныыбыт. Онон тус-туһунан буолбакка төттөрүтүн биһи саҕалаан баран онуоха тиийэ туох кыалларынан ийэҕэ, оҕоҕо, дьахтарга ордук ийэ киһиэхэҕэ болҕомто ууран киниэхэ туох көмө буоларын, туох сатанарын оҥоро сатыахтаахпыт диэн саныыбын. Оннуттан Далбар Хотун барахсан билигин даҕаны онно көмөлөһүү, ону сырдатта, ону тэнитэ туруоҕа диэн баҕа санаалаахпыт. Ой, дьон, махтал буоллун. Гульнара Ивановна дьэ бу сурунаал билиҥҥитин, айар үлэһиттэрин туһунан. Онтон бу ийэ күнүн эрэ иннигэр биһиги Далбар Хотун сурунаал 25 сыллаах юбилейын бэлиэтээтибит Кулаковская аатынан дьиэтигэр. Онно мин иннибэ халайааччылар Чурапчыттан төрүттээх Галина Полочкина редактордаабыта, кэнни кэнниттэн Зинаида Архипова редактордаабыта, онтон мин бэһис редактор буолан кэллэҕим дии. Билиҥҥи коллективпыт айар коллектив поэтесса Умсуура, бары билэҕит, дьахтар суруйааччыта Галина Нельбисова баар, Оны те икки эдэр кыргыттардаахпыт. Аня Павлова уонна Юлия Пестрякова диэн. Онтон билиҥҥи коллектив биһиги бэйэбит санаабытыгар эмиэ бу Наталья Ивановалаах туруорсубут, киилэр тэрийбит, киилэр төрүттээбит концепцияларын хим биир үгэс быһыытынан утум утумнуур диэммит биһиги илдьэ сылдьыахпытын баҕарабыт. Уонна ыал ийэтинэн саха дьахтара саха дьахтар таҥаралаах диэн биир үгэһи салгыахпытын баҕарабыт. Алгыахпыт дии саныыбыт, онно эрэнэбит. Онтон саҥа саха сайт эмиэ ити Далбар Хотун сайтына сыппыт отортааҕыта. Онтукайбыт сотору үчүгэйдик үлэлээн киирэн барыаҕа. Ити күрэх тэрийдибит. Онтон бир биһиги тэрээһиммит, күндү биһи ааҕааччыларбытыттан тутулуктаах. Онон Далбар Хотуҥҥа биһиэхэ тон сурутун, бэйэни кытта ийэлэр баалларын тухары, саха дьахтара баарын кэрэтин тухары баар буолуохпутун баҕарабыт бии урутааччыларга бүтэн баҕарабыт. Ото барыгытын ийэ күнүнэн эҕэрдэлиибит. Сахам сирин далбар хотуттарын. Онуттан сурутууга көхтөөхтүк кыттыахтарын эрэнэбит буоллаҕа дии. Дьэ, махтал буоллун. Уонна Далбар Хотун сылаас холумтаныгар диэн били тэрээһин ыттыгыти. Ол туһунан кылгастык кэпсиэххин сөп. Оттон манна биһиги Саха сирэ хаһыатка үлэлээбит, урукку кыргыттары, Наталья Ивановна салалтан үлэлээбит автор кыргыттарын ыҥырбыппыт. Наҕараадалааһын буолбута. Биһиги саха тапталлаах эстрадатын ырыаһыттара кэлэннэр ыллаабыттара, тойбуттара. Лотерея ыытыллыбыта, сурутуу ыытыллыбыта. Онтон наҕараадалааһын буолбута. Мин ити Далбар Хотун диэн өйдөбүл бу сурунаал аатыттан тирэҕирэн биһиги Саха сиригэр Далбар Хотун туһунан дириҥ өйдөбүл үөскээтэ дии саныыбын. Билигин дьахтары хайҕаары гыннахтарына хайаан даҕаны Далбар Хотун дииллэр. Ону куруук мэлдьи баар курдук. Тоҕо диэтэххэ норуокка бу мааны, үтүө, үлэһит дьахтар баар диэн баар Киэн туттуохха Ытык мааны ыалдьыттарга махтал буоллун билигин биһиги реклама Күндү көрөөччүлэр, кэл олор сэһэргэһиэх биэриини көрө олороҕут. Билигин бу Далбар Хотун диэн үҥкүүнү алгыстаах доҕордоһуу үҥкүү ансаамбыл толоруутугар көрдүбүт. Салайааччылар Россия уонна Саха Республикатын культуратын түөлээх артыыһа Афанасий Соловьев уонна кини кэргэнэ Саха Республикатын культуратын түөлээх артыыһа Зоя Соловьева. Махтал ыалдьыттарга. Дьэ уонна бу Далбар Хотун сурунаал туһунан кэпсэтиибитин салгыыбыт. Студияҕа ыалдьыттыыллар Галина Васильевна Нельбисова, Саха Республикатын культуратын түөлээх үлэһитэ, Россия суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ. Лидия Сафроновна Афанасьева, урбаанньыт, тыа сирин дьахталларыгар аналлаах Далбар Хотун сурунаал күрэҕин бастакы кыайыылааҕа. Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо Мария Николаевна Аманатова куйаар ситимин интернет нөҥүө ыытыллыбыт Далбар Хотун сурунаал республикатааҕы күрэҕин кыттыылааҕа, Нам улууһун Хамаҕатта нэһилиэгин Тупсууна дьахтар сэбиэтин председателин солбуйааччыта. Үтүө сырданан уонна бүгүҥҥү ытык күнүнэн ийэлэр күннэрин эһигини истиҥник эҕэрдэлээн тураммын дьэ кэпсэтиибитин салҕыахха. Дьэ, Галина Васильевна, эн бу сурунаал бастакы саҕаланыаҕыттан үлэлэспит ааптардартан бастакылара буолар буоллаҕын дии. Баалыста дьэ ол үлэни хамнаһы санаан ахтан ааһыахха. Ото далбар хотон аан бастаан төрүттэниитигэр биһиги Хахахире хаһыакка үлэлии сылдьыбыппыт. Иннигин бастаан Далбар хотон сурунаалта бэйэтин редакция штата хуох этэ. Биһиги редактор Холбиаччыт Наталья Ивановна Харлампьева ти арыйан үлэлэппит. Онно биһи бука барыттан Хахахире үлэлиир журналист кыргыттар бука бары көмөҕө кэлэн онно үлэлээбиппит. Ким билигин барыттан туспа ааттаах уоллаах журналистар Тамара Корякина, Айталина Никифорова, Татьяна Маркова, Татьяна Обулахова. Ити кыргыттар бука бары кэлэммитчэ бастакы нүөмэрдэр оҥорууга үлэлэспиппит. Наһаа айымньылаахтык үлэлээппит диэххэ наада. Командировкаларга сылдьар этибит. Ото хас биирдии сурунаал сэргэх, интэриэһинэй буоларын туһугар оттон бары күүспүтүн ууран, бэйэбит буоллаха хайра хаһыат үлэлиибит эмиэ оттон үлэбит түбүктээх, хаһыат үлэтэ күн аайы тахсар хаһыат күн аайы материалы баар гыныаххын наада бардык сыл тиэтэл. Ол быыһыгар биһиги оттон сурунаалбытыгар үлэлэһэн, командировкаларга сылдьан, билигин ото бу сурунаалбыт саһарбыт страницаларын арыйталаан көрдөххө, онно үлэлээбиппит, кимнээҕи суруйбуппут, ханнык улууска командировкаҕа сылдьыыппыт, барыта көстө сылдьар наһаа интэриэһинэй буолар эбит, кэлин киһи арыйан көрдөҕүнэ. Үс анал нүөмэри бэлэмнээппит улуустарга Намҥа, Мэҥэ Хаҥаласка уонна Уус Алдаҥҥа наһаа интэриэһинэй нүөмэрдэр буолан тахсыбыттара. Ото ханна даҕаны тиийдэххэ киһи хаамай бу биһи сурунаалбыт билигин даҕаны хаамай тирэҕирэр дьоннорунан дьахталлар общественнай түмсүүлэрэ буолаллар. Ол хаҕана кинилэр наһаа түмсүүлээхтик, көхтөөхтүк үлэлииллэр этэ. Инньэ гынан биһиги холобура сурунаал айар нүөмэри бэлэмнии тиийдэ даҕаны Дьэ бука бары көмүрүспүтүнэн, бу кинилэр улуустарын дьахталларын олоҕо-дьаһаҕа, общественнай үлэлэрэ ырдыырын туһугар наһаа көмөлөһөннөр биһиэхэ бу үчүгэй баҕайы нүөмэрдэр тахсыбыттара, холобура анал нүөмэрдэр. Ото билигин бу мин Далбар Хотун сурунаалга Хахахидигэр үлэлии сылдьан бараммын төннөн төрдүс сылбын киирэн үлэлии сылдьабын редактор уһулбуйааччыннан онтукпуттан наһаа дьоллоохпун диэн диэххэ наада. Ото бу Журналисткаҕа үлэлээбитим 35 сылтан тахсыбытыгар холобура мин бэйэм тиэмэм социальнай темаҕа дьахтар дьиэ кэргэн тиэмэтигэр суруйан кэллим. Инньэ гынан бу Хахаһира хаһыакка үлэлии сырыттахпына Саха бэчээт ГАУ генеральнай директора Филипп Петрович Пестряков Хахаһылыгар үлэлии сырыттахпына хэп бу Далбарга кэлэн үлэлиэҥ этэ диэбитигэр соһуйбутум эрээри үөрүүнэн кэлбитим. Инньэ гынан мин отто били үөлээх хаһам тухары диэбиккэ дылы мэлдьи суруйан кэлбит тиэмэм. Ариан кэлбит тиэмэм онон миэхэ наһаа интэриэһинэй, оттон билигин даҕаны бу Далбар Хотун сурунаалга аан бастаан үлэлэспит, төрүттэспит сурунаалбар үлэлии сылдьарбыттан наһааттан астынабын. Уонна оттон төһө кыалларынан хас биирдии ааҕааччыга биһиги сурунаалбыт интэриэһинэй буола турарын туһугар уонна аан бастаан хайдах хаҕаланыаҕыттан отон утумун халҕаан туппут тиэмэтин ыһыктыбакка, дьиэ кэргэн духуобунай баайа, дьахтар олоҕун бары эйгэтин дьиэ кэргэнин сырдатыы, онтукпутун тутан үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Ой, истиҥ кэпсээниҥ иһин эйиэхэ махтал буоллун. Лидия Сафроновна, дьиэн 2007 сыллаахха дии, аан бастаан тэриллибит күрэххэ Далбар Хотун күрэҕэр кытыннаҕын дии, баһаалыста. Эрэ. 2007 сыллаахха кулун тутар алта күнүгэр буолбута. Ону мин редакция киирэ сылдьыбытым. Ол хаҕана эдьиийим үлэлиир этэ, Клара Алексеевна. Онно киирэ сырыттахпына 1992 сыллаахха Туймаада хотуҥҥа кытта сылдьыбытым. Ол иһин буоллаана туран билигин оҕолорун улааттылар буолуо, оҕолоргун көрдөрө таҕыс диэннэр били далбар хотуҥҥа кытын диэбиттэрэ. Онутун бары бастакы буолла дии. Онон балаһыанньа бэйэтин биэрбиттэрэ. Ол гынан баран били тыа сиригэр олорор дьон буоламмыт биһи ол үс мүнүүтэлэрэ, биэс мүнүүтэлэрэ хас буолар диэнин билбэт буоллахпыт дии. Тугу хатыырбытынан, тугу кыайарбытынан олоххутун көрдөрүөхтээххит, оҕолоргутун көрдөрүөхтээххит, музыкальнай туох баар буолуохтаах, эҕэрдэ баар буолуохтаах, ону кытта дьэ бу үлэҕитин-хамнаскытын тохтуохтаах ити. Олох бары бу 16 дьахтар кыттыбыппыт, бастакы буолан, кими да быспатахтара, заявка биэрбит дьону барытын килэрбиттэрэ, чуть ли нахпытын аҕалбатахпыт онно биһиги. Туох баар дьиэбитигэр баар дьэ туох баар тутта олорорбутун, иистэнэ олорорбутун, барытын соһон килэрэн бу 16 киһи улаханы сыана тахсан баран түһэ да аттыан суох. Өҥө да хатыыллар. Дьоннор онно биһи буоллаатар просто били бэлэмнэнэн кэлбиккин кыайан быспаккын буоллаа дии. Тем более бастакы сыана тахсыбыт киһи наһаа долгуйуулаах буоллаа дии. Инньэн олох аҕалбыппытын олох бүтэһигэр дылы. Инньэ гынан сэттэ чаастан саҕаланан баран түүн биир чааска бүппүтэ. Онтон ити билигин буоллаҕына туран били наһаа уһуур кэҥиир эбит диэтэхтэрэ дии. Ол иһин буоллаҕына туран билигин уже эрдэ быыбардаан баран сэттэ киһини киллэрэр оҥорбуттара ол кэнниттэн. Ол кэнниттэн. Биһи 16 киһи оттонно кыттыбыппытынан наһаа дьоллонобут, кырдьык наһаа киэҥ туттабыт. Билигин бары биир туоха ситимҥэ олороммут эмиэ бэйэбит группалаахпыт, олохпутун-дьаһахпытын барытын билсэ олоробут, көрсүһүү оҥорооччубут, сотору-сотору. Онон бу мин туоха Далбар Хотун журнал маннык бу Далбар Хотун диэн конкурс тэрийбитин сүрдээҕин биһириибин. Кырдьык тыа сирин дьахталлара кыраһаабысылартан күн аайы көстөллөр буолла дибэт да. Онтон тыа сирин дьахталлара бу элбэх оҕолоох дьон үлэлэрин, хамнастарын, бэйэлэрин көрдөрөллөрө диэн аҕыйах буоллаҕа дии. Онон бу журнал бу кырдьык тыа дьахталларыгар болҕомтотун ууран маннык улахан күрэхтэһиини тэрийэн онтуктара билигин наһаа үрдүк таһымҥа барда тахсан эрэр билигин бу олох олохпут сиэринэн даже быйылгы сылга интерактивный диэн бассаап нөҥү барда куйаар ситиминэн барда онон буоллаҕына туран бу олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаһан иһэр журнал буоллаҕа дии Мин оттон просто кыдьык киэҥ туттабын, астынабын. Мин олохпор наһаа элбэҕи биэрдэ, бу далбар хотуҥҥа кыттыбытым. Оҕолорум даҕаны улааталларыгар, бэйэм даҕаны сайдарбар, бу тутта-хапта сылдьарбар, таҥна-хапта сылдьарбар диэххэ, тыаттан олохпор улахан тирэх буолла. Оннуттан бары дьүөгэлэрбин бүгүн бу ийэ күнүнэн барыларын эҕэрдэлиибин. Доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ, дьиэ кэргэҥҥит уйгу быйаҥ олохтоннун диэммин бырааһынньыгынан баҕарабын. Мария Николаевна, дьэ куйаар ситимин интернет нөҥүө дьээн ыытыллыбыт күрэххэ кыттыбытыҥ дии. Дьэ баһаалыста, аны эн төһө долгуйбуккуна дьэ хайдах ааспытай? Төһө уратылаах этэй уонна? Куйаар ситими оттон уратыта диэн наһаа элбэх эбит. Санаатахха, били биир кнопканы баттаан баран куоластааһын эрэ курдук саныыгын гынан баран, биһиэхэ уон хонук куоластааһын наһаа сылаалаах, наһаа өр этэ. Ата билим болдаана биһиги санаатахпытына куйаар ситимэ биһиги бу Лидия Софроновна кэпсээниттэн иһиттэххитинэ бүтүн нэһилиэк барыта сүүрбүтэ, бүтүн дьиэ кэргэнин барытын биир чааска ыла, түүн биир чааска ыла турарбыт буоллахтарына, биһиги куйаар ситиммит биир кнопканан аныгылыы били бастакы хараҥаччылар буолабыт. Эмиэ. Сөп. Ол иһин буоллаҕына этэххэ сөп туох диэн. Куйаар ситимэ биэс хонуктуу, сэттэ хонуктуу куоластыырга ровно сөп эбит диэтибит. Уоннаттан биһиги бу саамай туохтаабыппыт диэн аан дойдунан, республикабыт үрдүнэн видеоролик оҥоһуутугар улахан оруол ылла ити куйаар ситимэ. Онон биһиги били аан дойдунан тэлэһийэ сүүрбүт хараҥаччылар буоламмыт наһаа астынабыт, үөрэбит. Уонна биһиги бу сэттэх далбар хотун алаас араас улуустан киирдэхпит дии. Бары дьүөгэлии буоллубут, ытыс үөһэ сырыттыбыт. Бу быйылгы юбилейнай тэрээһинин наһаа үчүгэйдик тэрийбиттэриттэн наһаа үөрэбит. Наһаа элбэхтик оттон билистибит уонна билигин биһиги Далбар Хотун журналга элбэхтик акциянан көмөлөһөргө. Уонна сурутуунан көмөлөһөргө хас биирдии бэйэбит үстүү подписканы уже кыргыттарбыт билигин намныы суруйа сылдьаллар. Мин бэҕэһээ Хамаҕатта орто школатыгар библиотекатыгар сурутуу оҥороммун туттардым. Ити курдук мен биир элбэх оҕолоох ийэлэргэ, элбэх кыыс оҕолоох ийэлэргэ диэн биһи уураах ылыммыппыт. Онтуйбутун буоллаҕына Горнайтан сэттэ оҕолоох Далбарга бэҕээ Полина Осипова туттарбыта сурутуутун. Биһиги оттон мин Хамаҕаттаҕа туттарабын, приютка, Нам приютугар туттарыахтаахпын библиотекаҕа. Элбэх киһи аахтын, элбэх кыыс көрдүн диэммин итинник уонна партизан нэһилиэгин библиотекатыгар туттарыахтаахпын. Оннуттан бу түгэнинэн туһанан Далбар Хотун журналбытыгар бары Далбар Хотуттар суруттарыахайын диэн ыҥырабын. Наһаа туох диэн туһалаах уоннаттан кэрэҕэ тардыһыылаах буолар. Дьэ, ытык мааны ыалдьыттарга махтал буоллун. Эҕэрдэни кытта күндү көрөөччүлэр биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабын. Биһиги билигин кылгас тохтобулга тохтуубут. Күндү көрөөччүлэрбит, кэл олор сэһэргэһиэх биэриини көрө олороҕут. Бу түгэнинэн туһанан, мин бэйэм ааппыттан, оҕолорум, аймахтарым аатыттан биһиги күндү ийэбитин, тапталлаах эбээбитин Зоя Петровна Багынанованы бу ытык күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибин уонна тапталлаах туох баар ийэ аймахтарбын, далбар хотуттарбын, эдьиийдэрбин бу ытык күнүнэн эҕэрдэлиибин. Студияҕа бүгүн ыалдьыттыыр Саха народнай артыыһа, Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо, композитор, общественный деятель Аркадий Михайлович Алексеев. Аркадий Михайлович Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха сирин искусствотын үтүөлээх деятелэ, аатырбыт мелодист, Дьокуускай куорат, Мэҥэ Хаҥалас, Кэбээйи улуустарын уонна Тойбохой нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Дьэ, Аркадий Михайлович, биһиги бу студияҕа эйигинниин манна көрсөн кэпсэппиппит, сэһэргэспиппит. Бүгүн дьээн биһиэхэ туох кэпсээннээх кэллиҥ, баһаалыста. Мин буолла уопсай бу ыал аҕата буоларым быһыытынан бүгүҥҥү кэминэн туһанаммын саха дьахталларын эйигин кытары кэргэним дьиэ уот дьиэм уотум дьон оҕолорум ааттарыттан эһитинэй төрөппүттэр ийэлэр күннэринээҕи эрдэлиибин. Уонна оттон ол сылаас олох уонна бу билиҥҥи кэмҥэ төһөтүн да иһин олох салҕанан баран турар. Онон буоллаҕына бу үчүгэй кэмнэр иһин биир кэлэ тураллар дии саныыбын. Мин буоллаҕына оттон билигин бу баар суох доҕорум Валерий Власьевич Ноев 1939 сыллаах эһэтин үһү күнүгэр төрөөбүтэ. Инньэ гынан быйыл аҕа уһунун туолуохтаах уонна бииргэ ыллаабыт туойбут дьонноруттан соҕотоон да хааллым быһыылаах. Мин кинини 1952 сыллаахха төрдүс кылааска үөрэнэ киирбит арааманы көрбүтүм. Сэттэ кылаастаах уонна уон кылаастаах оскуолалар диэн бааллара. Мин алтыс кылааска үөрэнэр этим. Онон буоллаҕына, онно тайахтаах уол киирбитин соҕолор сүрдээн дьиктиргии көрбүттэрэ. Баттыктаах уол уол этэ. Ол хаана мин иһин баллайка, гармошкаан оонньуур кэмин күнү үрдээн ымсыыра көрөр этэ, ол дьылҕабыт эбит. Кэлин тутуһан бу Майаны биэн сэттэ сыллаах орто оскуолаты бүтэрэн баран мин кэннибиттэн кини музыкант быһыытынан хаалбыт. Ол хаана музыкальнай школа инде суох, хайдах хатыырбыттан только самоучитель элбэх буолара. Онотун уотун үөрэтэ сатыырбыт уонна ким хайдах тугу сатыырынан хаҥа өттүгэр баян хайдах оонньоно уҥа өттүгэр тугу эрэ буллахпыта телефонунан оонньоон иһитиннэрэр этибит. Онтон билигин буоллаҕына бу күн-дьыл уларыйан иһэр. Ол гынан баран Валерий Ноев ырыалара билигин да кырдьыбаттар диэххэ наада. Бу биһи баар суох сүрдэ улахан сүдү талааммыт буолар. Онон бу алтынньы 23 күнүгэр аҕыйах хонугунан Среда түбээн хаалла, оннуттан бу кини туһунан ахтыы киэтин Семен сыта харахпат диэн кини эмньитигэр анаан бу түһүлгэ оҥороору сылдьабыт. Онтон спектакль, концерт диэн буолар. Элбэх киһи кыттыа, уонна буолла арыый даҕаны эрдэлээтим, тоҕо диэтэххэ өрүс уҥуортан кэлэллэр, суолбут испэ хайда буолара биллибэт. Онон буоллаҕына бу төрөөбүт күнүн кэтэспэккэбит айылгытаан кини көрсө диэх курдук бэйэм истиҥ табаарыһым буоларын быһыытынан 83 сыллаахтан ата бу кини отуттан тахха сыл мин кини туһунан кэпсиибин. Дигинэн бу дьылҕа хаан оҥоһуута буолуон сөп эрээри, сөпкө олорбута буолла, син баҕар билигин даҕаны кэлбэхтии олоруон сөп этэ диэһинигин. Онон ол киһи олоҕо диэн араанайдаах буолар. Кини хаамай айар үлэтин түгэнигэр 36 сааһыгар сылдьан өлөн турар. Онуттан бу кини туһунан кэпсиир наада, тоҕо диэтэххэ талааннаах дьону үйэтитии иһин биир биһи олохпутугар хайаан да кэриэстэ быта хаалыан наада. Биһиэхэ буоллаҕына бу хайдах дагын литература даҕаны, ырыа-тойук даҕаны эмискэ кэлбэт. Биһиги уруккулар, урукку биһинибитигэр баар көлүөнэлэр айбыттара олоҕуран сэҥээрэр, онон тиэһиргит дьон буолулааттахпыт, онон барыбытыгар да туһааннаах. Онон бу Валерий Ноев илиитэтэргэ туруммутум ыраатта диэммин дьоммор-сэргэбин аһаҕастык кэпсээри, кини олоҕун туһунан кэпсиэхпин сөп. Хаамай дьиктитэ диэн баар, кини уонна мин олох үс сылы быһа биир сыл биир паарта олорбуппут, онно ахсыс кылаастан онус кылааска дылы Сэттэ кылааһы бүтэрэн баран Мэҥэҕэ икки орто оскуола баар этэ. Төҥүлү уонна Майа орто оскуолатыгар онно буолла ахсыс кылаас оҕолор нэһилиэктэртэн киирэллэр. Ону Дора Санникова диэн Баатыр нэһилиэгиттэн киирбит мин ол саамай биир табаарыһым диэххэ үчүгэйдик өйдөһөр спортсменка кыыс кинини кэргэннэнэн турар. Онон бу дьон олох үчүгэйдик билэбин. Уонна икки уол оҕоломмуттара, икки оҕоломмуттара, биири улахан уола эмиэ Валерий диэн, билигин Бэдьимэҕэ олорор. Уонна кыыһа Настя диэн математика учуутала билигин куоракка олорор. Тэтинник онно ол биһиэнэ элбэх конкурстар кыттааччы быйылгы Ноев бирииһигэр элбэх конкурстар буоллулар. Уонна бу сүрэхтэ кэпсэтэр кэмнэрэ диэн аҕа саастаахтарга мин ырыа күрэҕин тэрийэбин. Онно кыайыылаахтар кэлэннэр күндэ үчүгэйдик барыа диэхинибин. Уонна оттон биһиэнэ концерт-спектакль да быстах киинэ олоҕуттан быһа тардан сценкалар көрдөрүөхтэрэ. Манна культура колледжын оҕолор кытталлар. Ону таһынан ансаамбыллар үҥкүүһүттэр көстүөхтэрэ, үрдээх түбүктээхпит уонна талааннаах режиссер Валентина Якимец турарар. Үрдээх хайдара иһиттэм үчүгэй баай бэйэм даҕаны көҕүйэммин кинини кытары үлэлээн оргуйа хайдабыт уонна оттон хайа кыалларынан дьон-сэргэ сэҥээрдэр диэн баран бу тэрийээри сылдьабыт. Итинник Онто ити эн ити оҕолордоох диэтиҥ дии ол оҕолоро ыллыыллар ду? Улахан уол ыллыыр. Этин улахана уол. Бэриллибитэ ду? Өр бириэмэ ол Баатара клубугар кини художественный руководителинэн үлэлээбитэ. Күрүлгэн диэн ансаамыллаах, онтугун буоллаҕына олору седдер буоллаҕа дии. Инньэ гынан бу быйыл кыайан тэриллибэтим диэн кыайан киирбэппин диэн эттим. Мин киллэрээрим бытым. Бэйэтэ оннук үлэр ыллаах буолан ба культура колледжын бүтэрбит. Баянист бэрдэ. Только бэйэтэ үчүгэйдик кыттан ыллыырын ыллыыр буолан баран аҕатыттан те манна бачча тахы ырааҕына сылдьар киһи буолла. Только де музыканы билэр. Диэнэн бэйэтэ хатаам истибит, үлэлэһэ хатаам истибит. Дьоммун кыайан муспатым диир. Мин дьоннор марвосайдар диир. Инньэ гынан буоллаҕына ол улахан дьоннору, кырдьаҕас дьоннору мунньан күрүлгэн диэн туох бэртээхэй ансамбль игинэ. Ааспыт биэс сыл аннара теми тэрийбитим, онно буоллаҕына ол кинилэр бааллара. Ол гынан баран ол толорооччу элбэх буоллаҕа дии. Дьиҥинэн мин ону ол манна иддифоны ыыппытым. Онон буоллаҕына итиннэ арыйдаҕына бэйэтэ быһаарар дьыалата буолла. Настя буолла манна баар, онон кэлиэ диэхинибин көрүөхпүт. Уонна оттон сиэннэрдэ эннээх туокка Валерий Ноев кэргэнин туһуннук олорботох киһи. Онно буоллаҕына бу ол бэйэлэрин быһаарыылара буоллаҕа дии. Баҕар ыччаттарыгар игин бэриллиэҕэ дии. Дораха Николаевна одноклассник үчүгэй памятниклаах диэт. Хайдах да буруйдум хуох. Кыам хуох ол алҕастар Валерыттан да тахы пулуохтар сөп. Оҕолор буоллаҕына аҕаларын өйдөөбөттөр. Онно оттон мин киинэ оҥорбутум, ол киинэм көстүбүтэ, балас үчүгэй киинэ этэ, иһэ төрөөбүт дойдута диэн. Уонна ото бу сүдү талааннаах киһи буолар. Онон хайдахтаах да түгэнигэр итэҕэстээх да буолла кини талаана бэйэтин итэҕэһин быдан баһыйар оннук кыахтаах биир саамай үчүгэй айааччыбыт, мелодиспыт, ааптарбыт, ырыһыппыт буолар. Ону дьону ититиэххэ наада диэн санааттан мин олох Хаһан даҕаны кинини, кини туһунан мин кэпсээбитим. Дьиҥинэн кини Аммаҕа төрөөбүт эрэ буруйдаах. Билигин көмүс уҥуоҕа киниэхэ Майа Халдьаайытыгар көмүллэ сытар. Уонна буоллаҕына үйэтин тухары онно оскуоланы бүтэрэн, оскуола бастыҥ үөрэнээччитэ, активист оҕо, онтон Илин Сибиирдээ Улан-Удэ баран институт искусств диэн баар, онно үөрэнэ сылдьан балтараа сыл буолбут төрдөн кэһэттэ ыалдьан. Ол төннөн кэлэн баран дьэ ол Майаҕа музыкальнай школа преподавателлээн олорбут киһи буолар буоллаҕа дии. Ийэлэри ийэтин билэн боҕо ол кини ийэтэ Бахсы нэһилиэгиттэн Чурапчы толоонуттан төрүттээх Маайа Куонанова диэн кыыс эдьиигэр Алтаҥҥа сайылыы баран баран ону олохсуйан ол тапталын онтон булан Кузьма. Эй, Власий Кузьмич Ноев диэн киһи кэргэн таххан онтон кини төрөөбүтэ. Төрөппүттэрим мин ийэлим билэн боҕо буолла. Тоҕурдук, оннук дьылҕалаах киһи билигин ол аҕын сааһын туолаара сылдьар. Аркадий Михайлович, оттон били оҕо һааскытыттан, эбэтэ эдэ һааскытыттан туох эмэ интэриэһинэй умнуллубат түгэннэр бааллар да? Кинилиин да. Аха. Виталий Власевичтен. Э, мин ол старший класс оҕото этим уонна били инвалид оҕо буоллаҕа. Биһитини батыһан хайыһардыҥ ини хатыыры уонна диктиргирим диэн бар биһи быа көтөбүт штанга көтөбүт иин буолла. Мин ол спорт бары элбэх көрүҥүнэн дьарык. Ону дигиттэн күүстээх баҕайы этэ. Ону киһи оҕор бандык тайаанан кэлэн баран быаката тайаан икки өттүн быраҕан баран быаката хатыыр этэ. Уонна хим балачча алтуонта тахы киле быһылаах. Аҥар атаар түөһэ ыллан баран тайаан бараам иһэн баран кылыйа сылдьан штанганан дьаһатыыр этэ. Лиитэ кытаанах баҕайы этэ. Уонна буоллаҕына Хаамай оскуола да диктите диэн кини хаҕа кини тарбаанан тыксар идэлэнэ сылдьыбыппыт. Харыгын тоһуйан биэрэн манна. Айка. Ону буоллаҕына ол көҕүрүө быһа тамыйар. Киниттэн да күстээх баҕайы этэ. Уоннаттан юмордаах хайдара көрдөөх-нардаах киһи Уонна буоллаҕынаттан баар оҕо үчүгэйдик үөрэнэр, оскуола тоҕо билээх буолуохтара, музыкант бэрдэ. Мин оонньуурбун манна алтыс кылааска Москва баяҥҥа оонньуурбун истэн, үрдээн кэлэн кэннибиттэн маны переменэ ылһаҕына биһи оҕолор бары хаамса сылдьанна көрүдүөннэ ыллыыллы хаамсаллар хоробуот диэн баар этэ. Улахан перемена диэн баар этэ. Билигин хайдаан билбэппин. Оскуола оҕото барыта хаамса сылдьанна ыллыыллар, туойаллар. Улахан перемена бары кэтэһэллэр. Онно дьэ мин кэннибиттэн туран тарбахпын оонньуурбун иҥин барытын көрөр иҥин диир этэ. Онно Львова диэн Шура диэн сүрдээх музыкант тетя баар этэ. Кыыс баар этэ, онтугу билин уон оҕолоох ийэ буолан ханнар олорор мэҥэ. Көрсүбэтэм, ол оҕо сааһыттан көрбөтөм, ол кыс сүрдээн оонньуур этим, мин аны кинини кытта оонньуур этим. Ону кэлэн көрөн турар буоллаҕа дии. Ол дьылҕалаах иһэн тардыһан барытын кэнники бэйэтэ ти дьону тэрийэн, хуор ансаамбыл тэрийэн, Кыталык ансаамбылга улахан биир ырыаһыт буолан уонна музыкант буолан үлэлээн барбыт киһи. Бэттээхэй майгылаах уонна оттон улахан культуралаах уонна киһиэхэ наһаа оннук үлүгэр ол баҕарбытын да иһин, сөбүлээбэтин да иһин улаханнык биллэрбэт кутурҕанын ыалдьарын улахан ытаабат соҥообут харахтардаах эдэр киһи этэ. Төһө элбэх ырыалардааҕа буолуой, ыллаабыта буолуо ол кэмҥэ? Кини буоллаҕына уопсай туругунан суруйалларынан 70 диэн суруйаллар. Мин тон хороҕун билбэппин. Ол гынан баран үгүс ырыаларын холобура киһи төрөөбүт дойдута диэн ити вообще бэйэм санаабар бу композитор быһыытынан олох саамай чыпчаала диэхэ Просто үчүгэй ырыа. Ис-тэстэх долгуйа хайдах ырыаны суруйуохха. Мин бэйэм эмиэ ырыаһыт буоллам. Ырыаны айааччы буоларым быһыытынан. Оннук сыананы быһабын. Уонна буоллаҕына кини бу айылҕаҕа көрүүтэ, дьонун-сэргэтин туһугар кыра оҕолоругар үөрбүтэ, кыракый кыысчааным, кыракый уолчааным диэн туох да наһаа үчүгэй ырыалар. Мелодистка буоллаҕына, дьиҥинэн бэйэм санаабар ырыалар бэйэ-бэйэлэрин маарыннас буолуохтарын, маарыннаспат буолуохтарын, дьэ ол улахан уустук буолар. Холобура мин даҕаны эрэйдэнэбин, хайда эмэ атын биир эмэ ырыаларым атыҥҥа маарынныахтара диэн. Оннук итэҕэс элбэх киһиэхэ баар. Онно Ноев кэннигэр хим бааллар буолан баран, хим биир хайда эрэ барыта хайда эрэ атын көрүү. Саас буоллун, сайын буоллун, айылҕа көстүүтэ буоллун, ол быраһа күөх сайына онтуота бэйэтэ хоһоон суруйар иҥинэр эдэр туруйа ыллыын оҕотун кытта көтөн иһэн эһиил баар мин кэлиэм буа диир. Онтуон диэн улахан поэзия буолла. Ол урук оннук турукка киирдэ. Туокка ону сорохтор бу журналистан суруйа сылдьыбыттара бу өлөрүн билэн дьылҕата күнэ-дьыла аҕайаабытын билэн суруйбута дииллэр буолан баран мин итэҕэйбэппин. Тоҕо диэтэххэ ол тупсарыы уонна буоллаҕына оннук санаалаах киһи хаһан да өлүүһүтү туһунан саҥарбат. Аркадий Михайлович, кэпсэтиибитин салгыахпыт. Биһини кытта бииргэ буолун, билигин рекламаҕа тохтуубут. Кэл олор сэһэргэһиэх биэрии буола турар күндү көрөөччүлэр студияҕа саха народнай артыыһа, Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо, композитор, общественный деятель Аркадий Михайлович Алексеев ыалдьыттыыр. Эҕэрдэлээх буоллаххытына, эбэтэр ыйытыылаах буоллаххытына, баһаалыста, биһиги Хакас эфиргэ үлэлиибит. Түөрдэн икки, тутаҕас тоҕуһун сэттэ нүөмэргэ эрийэн кэлэн ыйытыыларгытын биэриҥ, эҕэрдэҕитин тиэрдиҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Сөп. Дьэ, Аркадий Михайлович, Валерий Ноев туһунан кэпсэтэ олоробут төрөөбүтэ аҕуһун сылыгар аналлаах тэрээһин буолаары турар дии. Тэтэрээми оттон тэбин бэйэм да өһөхтүм бу Валентина Якимия сүрдээх идиэлэрдээх буолан онон оргуйа сылдьабыт. Бу күннэргэ күнүстэри түүннэри олор туһунан токкуйдубун, онон балла сүөдэ барыа диэхэнэбин. Өссө төгүл чиҥэтэн этэбин. Бу 23 күнүгэр Ийэ түөтэ уонна сэттэ чаастан Саха театрын биһи түһүлгэбитин көрө кэлээриҥ, астыныаххыт диэхэнэбин. Хайда эрэ санаабар улаханнык табыллан бэлэмнэнэ сылдьабыт дуу диэхэнэбин. Ырыаһыттарбыт даҕаны бары күүстээх ырыаһыттар, сонун ырыаһыттар элбэхтэр. Онон дьэ интэриэһинэй ыыппыт киһи диэн, дьоммун сэргэбин үөрдүбүт киһи диэн баҕа санаалаахпын. Аркадий Михайлович, оттон бэйэҥ айар киһи быһыытынан туох ханнык былааннардааххыный өссө? Тим былааннарым диэн ол уһуннук киэҥи билигин сааһыраммын киһи элбээ урукнаан былааннан олорор этим. Сылга барытын эрдэттэн ханна барарбын, ханна кэлэрбин оҕолорбун кытта сылдьабын барыта былааннар этим буолан баран быйыл даҕаны оттон гастролга сырыттыбыт. Бу аныгы эдэр оҕолордоохпун, олору кытары уоһалдаҥа сылдьыбыт наһаа үчүгэй сылдьан кэллибит. Күһүн уруйдаатыбыт, айхаллаатыбыт уонна оттон бу сири дойдуну көрөр бэйэм айанньыт иһин буоларым быһыытынан Сир тупсуутун, сүн кэрэтин көрдөрөммүн оҕолорум сүүрүү-көтүү оҕолор. Уонна буоллаҕына оттон бу быйыл табыллара буоллар миэстэ көрдөнө сылдьабын. Бэйэм концербин төрөөбүт күнүм ыллыыр диэн оҥорор оҥорор баҕалаахпын. Онно түлү оҕо бара тур буолан баран табыгастаах театрын барыта туох да билин концерт элбээбэт бэйэ көрө сылдьаат. Онон буоллаҕына ханнара кыбыллан биир концерт тэрийбит киһи баҕанаалаахпын. Аркадий Михайлович биһиэхэ эрийэн кэллилэр. Истиэххэйиҥ эрэ алло. Алло истэбит. Алло. Алло, алло, дорабаларым. Дорабаларым. Мин буллана Мин бала этиэхпин баҕарабын Валерий Власьевичтыын бииргэ алтыһа сылдьыбыппыттан дьоллоохпун диэммин. Ити 1974 сыллаахха оччолорго Майаҕа школа магазин диэн баар этэ. Биһи онно үөрэнэр этибит, сүүрбэттэн тахха кыыс. Онно биир кыыс наһаа үчүгэй монолог ааҕар, мин буолла ыллыыр этим. Мин оччолорго Аржакова Зинаида Дмитриевна диэн этим. Аха, ону биһитини наар Валерий Власьевичтыын гастролга хайдах туруохтаахпытын, хайдах айахпытын атыахтаахпытын, ону мин наар суолалыыр этим. Арааһынай дэриэбинэнэн олох ити Майа дэриэбинэтин барытын кэрийэн олох РДК-ҕа биһитини бэлэмниир этэ уонна сельпоҕа, райпоҕа оччолорго биһи продавец киэнэ үөрэнэхпитчэ. Инньэ гынан былааны Валерий Власьевичка мин кэнники Өлүөхүмэ баран олорбутум, ол онно өлбүтүн хаһыакка ааҕан бараммын сүрдээҕин долгуйбутум, ытаабытым. Потому что биһи наһаа кинини убаастыыр этибит. Уонна кини биһигини оччолорго 18 оскуола кэнтэ сыра саастаах оҕолор этибит. Аха. Маны хара атласная юбка, чолорго маҕан куопта, бары маннык ансамбль игин бөҕө уонна суолалыыбыт, иккилии ырыаны ыллыыбыт, хас дэриэбинэ аайы онно биһиэхэ үстүү хоккуобай биэрэллэр этэ. Аха, уонна наһаа үҥкүүһүк кыргыттар бааллар этэ, майаҕа чолорго просто тигинээн олорор кыргыттар уонна афишабыт наһаа улахан этэ, үчүгэй баайыылаах этэ, Валерий Ноев кыттыылаах диэн. Инньэ гынан биһи олох ол онно сылдьыбыппыттан наһаа астынабын. Онно Валерий Влад уонна түгэнин туһун Аркадий Михайловичта ыйытыахпын баарабын. Ити Валерий Власьевич концерыгар кыттыахпын баҕарабын. Ону билигин була, конечно, мин пенсионербын, но мин эн Сулускун уонна ити Марфа Колесова, Раиса Захарова бары конкурска бары кытта сылдьыбытым диэн. Ону ол боппуруоска баһаалыста Аркадий Михайлович эппит ханна барабын, ханна суруттарабын, телефонун игин. Махтал болун, ону бу бары көрөөччүлэри, Саха сирин дьоннорун, маамаларын, эбэлэрин ийэ күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллэр. Сыыспатах буоллахпына Зинаида Аржакова маннык биһиэхэ аһаҕас эфиргэ эрийэн кэлбиккэр махтал буоллун, эйигин эмиэ истиҥник Ийэ күнүнэн эҕэрдэлиибит. Дьэ, Аркадий Михайлович, ити Зинаида Аржакова эн концерткар Валерий Ноев аҕыһын сылыгар тэрээһинигэр кыттыан баҕарар эбит. О барыта сценарийынан баран наһаа ахан барыахпыты бүгүн бэйэ ките баянистар биһи композициялаахпыт диэн кыттыһарыгымыта табыллыбат наһаа биһиги муҥура хуоҕул республиканы барыта мунньар концерт буолбатах 26 нүөмэрдээхпит. Онтубутун хайда эмэ икки чаас иһинэн бүтэрбит киһи диэн аналлаахпыт. Онон таһыттан киириини билигин хайдах да ылынар кыам уох. Уонна буолары да баарыһыа үс-түөрт күн хаалла. Онон дебарастыгына эрэ токун махтанабын бу Валерий Ноев өйдөбүлүгэр кыттыһан мин курдук санаалаах дьон элбэхтэриттэн үөрэбин. Онон эйиэхэ махтал. Оннук махтал. Сөп. Уонна эн били дьэ уһуйааччы киһи быһыытынан билигин бу биһиги биэриибит түмүктэнэригэр Аскалон Семенов ыллыыр дии. Ону бу оҕо туһунан бэйэҥ санааҕын Аскалон Семенов диэн Байбал Семенов диэн үөрэнээччим курдук киһи буолла. Хастым этэмин кини туһунан гастролга сылдьан, тэрээһиннэргэ көмөлөһөн, туох да бэттээхэй ки ол буоллаҕына миэхэ эппитэ бу уолбун көрө сылдьыаҥ дуо диэбитэ. Ону мин ылыныгас соҕус киһибин туоккумна оскуоланы оччоҕо таһыттан биирдэ манна передачаҕа кыттыбыта, онно олорон тоҥхонно олорорто, мин тус кэпсэтии буолбутугар. Ону буолла быйыл биһи хаста түөртэ-биэстэ гастролга арыттыбыт. Үчүгэйгэлээх оҕо диэххэ наада, оттон вокалыгар, куолаһыгар ким хайда өйдүүрүн билбэтим. Оччо тоһуох пока. Ону то тупсуо диэн эрэллээхпит. Уонна оттон айар үлэһит быһыытынан кэскиллээх булуон сөп диэн эдэр киһини мээнэ быһатты быһатан кэбиһэр табыллыбат. Күн дьыл бэйэтэ көрдөрүөҕэ. Уонна бүгүн кини ырыатын истиэххит. Мин кинини мин ырыабын ыллаа диэн көрдөспүтээм буолан биир ырыаны быйыл бэлэмнээбитим быйыл истиэхпит. Дьэ, инникилээх диэн ыбыны то көрүөхпүт. Күн дьыл бэйэтэ көрдөрүө. Самый главное, тон дьиҥнээҕинэн учуутал тылыттан таххымыахтарын наада. Ну, опыттаах буоларын быһыытынан мин сүөбүн аманын ыллаҕына тэһин балачча барсыа диэн. Дьэ, ытык мааны ыалдьыттарга бүгүн кыттыбыт көрөөччүлэрбитигэр Аркадий Михайловичка истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Бу курдук үөрэ-көтө сылдьыҥ уонна өссө төгүл ийэлэрбитин, эбээлэрбитин бүгүҥҥү ытык күнүнэн, ийэ күнүнэн эҕэрдэлиибит. Ааспыт кэм ахтылҕана. Аскалон Семенов толоруутугар, Бүөтүр Тобуруокап тылыгар, Аркадий Алексеев мелодиятыгар «Күөгэһэр лабаалар» диэн ырыаны билигин истиэхпит. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ эрэ сылдьыҥ, үөрэ-көтө мэлдьи дьоллоох санаанан сылдьыҥ. Күндү күн күбэй ийэлэрбитин, эйэҕэс эбээлэрбитин бүгүҥҥү республикатааҕы ийэ күнүнэн истиҥник, ис сүрэхтэн эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Аластан арахсан.